Mbanje kubasuhuza mbifuriza ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 10 rya programu yacu. Mu isomo riheruka twize gusoma no gusobanura amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya Q ndetse na R. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura amagambo atangirwa na S ndetse na T. Reka duhere ku magambo atangirwa na S. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo hazamo ijambo school. School. Dusoma school. School. Ijambo rikaba rivuga ishuri. Hari n'ijambo shop. Shop. Dusoma shop. Shop. Ijambo rikaba rivuga iduka. Hari n'ijambo sea. Sea. Dusoma sea. Sea. Ijambo rikaba rivuga inyanja. Hari n'ijambo station. Station. Dusoma station. Station. Ijambo rikaba rivuga gare cyangwa se station, no kuvuga aho ibinyabiziga bihagarara bifata abagenzi cyangwa binywesha. Hari n'ijambo street. Street. Dusoma street. Street. Ijambo akaba ari ubundi buryo bwo kuvuga umuhanda. Hari n'ijambo stadium. Stadium. Dusoma stadium. Stadium. Ijambo rikaba rivuga stade. Hari n'ijambo salon. Salon. Dusoma salon. Salon. Ijambo ryo rikaba rivuga salon, aho bakora ibijyanye no kwita ku bwiza. Hari n'ijambo shutter. Shutter. Dusoma shutter. Shutter. Ijambo rikaba rivuga ubwugamo. Hari n'amagambo kandi yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya dusangamo ijambo stranger. Stranger. Dusoma stranger. Stranger. Ijambo rikaba rivuga umuntu utazi. Hari n'ijambo speaker. Speaker. Dusoma speaker. Speaker. Ijambo rikaba rivuga umuntu uri gutanga imbwirwaruhame. Ijambo ariko rinakoreshwa bashaka kuvuga insakazamajwi. Hari n'amagambo kandi yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo sugar. Sugar. Dusoma sugar. Sugar. Ijambo rikaba rivuga isukari. Hari n'ijambo sugar cane. Sugar cane. Dusoma sugar cane. Sugar cane. Iri rikaba rivuga igisheke. Hari n'ijambo salt. Salt. Dusoma salt. Salt. Ijambo rikaba rivuga umunyu. Hari n'ijambo soup. Soup. Dusoma soup. Soup. Ijambo rikaba rivuga isupu. Hari n'ijambo sausage. Sausage. Dusoma sausage. Sausage. Ijambo rikaba rivuga sosiso. Hari n'ijambo spinach. Spinach. Dusoma spinach. Spinach. Iri jambo rikaba rivuga epinari, ari mu bwoko bw'imboga. Hari n'ijambo sweet potato. Sweet potato. Dusoma sweet potato. Sweet potato. Iri jambo rikaba rivuga ikijumba. Hari n'amagambo kandi yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya dusangamo ijambo secretary. Secretary. Dusoma secretary. Secretary. Ijambo
rikaba rivuga umunyamabanga. Hari n'ijambo shopkeeper, shopkeeper, dusoma shopkeeper, shopkeeper, iri rikaba rivuga nyiriduka. Hari n'ijambo scientist, scientist, dusoma scientist, scientist, ijambo rikaba rivuga umunyabwenge mu by'ubumenyi mu kintu runaka. Hari n'ijambo student, student, dusoma student, student, ijambo rikaba rivuga umunyeshuri. Hari n'ijambo seller, seller, dusoma seller, seller, ijambo rikaba rivuga ugurisha. Hari n'ijambo singer, singer, dusoma singer, singer, ijambo rikaba rivuga umuririmbyi. Hari n'ijambo surgeon, surgeon, dusoma surgeon, surgeon, ijambo rikaba rivuga umuganga ubaga. Hari n'ijambo soldier, soldier, dusoma soldier, soldier, ijambo rikaba rivuga umusirikare. Hari n'ijambo shepherd, shepherd, dusoma shepherd, shepherd, ijambo rikaba rivuga umwungeri cyangwa se umushumba. Hari n'ijambo security guard, security guard, dusoma security guard, security guard, ijambo rikaba rivuga umurinzi. Hari n'amagambo kandi yerekeye objects, ari byo kuvuga ibintu. Muri aya dusangamo ijambo spoon, spoon, dusoma spoon, spoon, iri jambo rikaba rivuga ikiyiko. Hari n'ijambo secret, secret, dusoma secret, secret, ijambo rikaba rivuga ibanga. Hari n'ijambo spider, spider, dusoma spider, spider, ijambo rikaba rivuga igitagangurirwa. Hari n'ijambo spam, spam, dusoma spam, spam, ijambo rikaba rivuga intangangabo. Hari n'ijambo shoes, shoes, dusoma shoes, shoes, ijambo rikaba rivuga inkweto. Hari n'ijambo shirt, shirt, dusoma shirt, shirt, ijambo rikaba rivuga ishati. Hari n'ijambo soap, soap, dusoma soap, soap, ijambo rikaba rivuga isabune. Hari n'ijambo sac, sac, dusoma sac, sac, ijambo rikaba rivuga ishashi cyangwa umufuka. Hari n'ijambo stamp, stamp, dusoma stamp, stamp, ijambo rikaba rivuga kashi. Hari n'ijambo sanction, sanction, dusoma sanction, sanction, ijambo ni ubundi buryo bwo kuvuga igihano. Hari n'ijambo socks, socks, dusoma socks, socks, ijambo rikaba rivuga amasogisi. Hari n'ijambo simple, simple, dusoma simple, simple, ijambo rikaba rivuga ikintu cyoroshye kugikora. Hari n'ijambo Caesar, Caesar, dusoma Caesar, Caesar, ijambo rikaba rivuga umukasi. Hari n'ijambo suit, suit, dusoma suit, suit,
iri jambo rikaba rivuga costume. Hari n'ijambo suitcase. Suitcase. Dusoma suitcase. Suitcase. Ijambo rikaba rivuga ivarize y'imyenda. Hari n'ijambo stick. Stick. Dusoma stick. Stick. Ijambo rikaba rivuga inkoni. Hari n'ijambo style. Style. Dusoma style. Style. Ijambo rikaba rivuga uburyo bw'imyambarire cyangwa bw'imikorere. Reka noneho tujye ku magambo atangirwa na T. Muri aya magambo dusangamo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya hazamo ijambo toilet. Toilet. Iri jambo rikaba rivuga ubwiherero. Hari n'ijambo town. Town. Dusoma town. Town. Iri jambo rikaba rivuga umujyi muto. Hari n'amagambo kandi yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo tourist. Tourist. Dusoma tourist. Tourist. Ijambo rikaba rivuga mukerarugendo. Hari n'ijambo toll. Toll. Dusoma toll. Toll. Ijambo rikaba rivuga umuntu muremure. Hari n'ijambo teenager. Teenager. Dusoma teenager. Teenager. Ijambo rikaba rivuga ingimbi cyangwa umwangavu. Hari n'ijambo twin. Twin. Dusoma twin. Twin. Ijambo rikaba rivuga impanga. Hari n'ijambo thief. Thief. Dusoma thief. Thief. Ijambo rikaba rivuga umujura. Hari n'amagambo kandi yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya hazamo ijambo tea. Tea. Dusoma tea. Tea. Iri jambo rikaba rivuga icyayi. Hari n'ijambo tomato. Tomato. Dusoma tomato. Tomato. Iri jambo rikaba rivuga urunyanya. Hari n'amagambo kandi yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo dusangamo ijambo teacher. Teacher. Dusoma teacher. Teacher. Ijambo rikaba rivuga umwarimu. Hari n'ijambo tailor. Tailor. Dusoma tailor. Tailor. Iri jambo rikaba rivuga umudozi. Hari n'ijambo trader. Trader. Dusoma trader. Trader. Iri jambo ni ubundi buryo bwo kuvuga umucuruzi. Hari n'ijambo trainer. Trainer. Dusoma trainer. Trainer. Iri jambo rikaba rivuga umutoza. Hari n'ijambo technician. Technician. Dusoma technician. Technician. Iri jambo rikaba rivuga umutekinisiye. Hari n'ijambo translator. Translator. Dusoma translator. Translator. Iri jambo rikaba rivuga umusemuzi. Hari n'amagambo kandi yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo tent. Tent. Dusoma tent. Tent. Ijambo rikaba rivuga ihema. Hari n'ijambo table. Table. Dusoma table. Table. Ijambo rikaba rivuga ameza.
hari n'ijambo technology. Technology, dusoma technology. Technology, ijambo rikaba rivuga ikoranabuhanga. Hari n'ijambo television. Television, dusoma television. Television, ijambo rikaba rivuga televiziyo. Hari n'ijambo thermos. Thermos, dusoma thermos. Thermos, ijambo rikaba rivuga thermos. Hari n'ijambo temperature. Temperature, dusoma temperature. Temperature, ijambo rikaba rivuga ikigero cy'ubushyuhe. Hari n'ijambo thermometer. Thermometer, dusoma thermometer. Thermometer, ijambo rikaba rivuga igikoresho gipima ubushyuhe. Hari n'ijambo time. Time, dusoma time. Time, ijambo rikaba rivuga igihe. Hari n'ijambo twice. Twice, dusoma twice. Twice, ijambo rikaba rivuga ubugira kabiri. Hari n'ijambo tooth. Tooth, dusoma tooth. Tooth, ijambo rikaba rivuga iryinyo. Hari n'ijambo toothbrush. Toothbrush, dusoma toothbrush. Toothbrush, ijambo rikaba rivuga uburoso bw'amenyo. Hari n'ijambo tie. Tie, dusoma tie. Tie, ijambo rikaba rivuga karavati. Hari n'ijambo tower. Tower, dusoma tower. Tower, ijambo rikaba rivuga isume. Hari n'ijambo torch. Torch, dusoma torch. Torch, ijambo rikaba rivuga itoroshi. Hari n'ijambo thorn. Thorn, dusoma thorn. Thorn, ijambo rikaba rivuga ihwa. Hari n'ijambo tomb. Tomb, dusoma tomb. Tomb, ijambo rikaba rivuga igituro. Hari n'ijambo toy. Toy, dusoma toy. Toy, ijambo rikaba rivuga igikinisho. Hari n'ijambo training. Training, dusoma training. Training, iri jambo rikaba rivuga amahugurwa. Hari n'ijambo truck. Truck, dusoma truck. Truck, iri jambo rikaba rivuga ikamyo. Ni n'ahangaha dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura amagambo akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya S ndetse na T. Mu isomo ritaha tuziga noneho amagambo atangirwa n'inyuguti ya U ndetse na V. Mbashimiye ko mwaje, nawe ubutaha muri indi somo.